Marahaba, waishilizi watukufu wahe Radio Galère, assalamu alaikum. Ndo tsomdjuzani ya ukaya, ompango wahatru wa usiku wa leo inu, ngaudjo baki harumwa ze nyitsaguzi zaheze voti za uraisi, ikao nde zaendeleya harumwa entsi ya Komori, hauka pvanu rizambao, shehi ikao shahantsiwa utunda ze voti zinu, zihisa zitowa zinatija ya ukaya Colonel Azali Assoumani, havotewa raisi wahe jamhuri wahe masiwa ya Komori, ama hu ye Cour constitutionnelle wanu wanikiwa pvandza la ntsihu 15, wavalide ka kweli mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, ndo udjoka raisi wahe jamhuri, almuradi owavoti ze natija ziwaziwa ihundre ukaya Colonel Azali Assoumani halaza na ndzaya Mohamed Ali Soilihi ha dzina la Mamadou. Eza baki pvanu nde zahe Cour constitutionnelle, sha si wahandjume, ngarambao eza lawana ne shikao ikao ndo wahantsiwa wendesa ze voti zinu. Apvo nge usiku wa leo inu, ye studio ihisa idjaya. Fundi watru Gigi hahisa waswili, Ali Taufiki hawaswili, e mwananyasi Mbusu hawaswili, ngasina furaha wadjau haukaya Ahmed Abdou hariwaswili ya pvanu, nani mwananyasi Jojo, wasina udiwaza Mohamed Manswabo. Ye dhwamana jimla wahatru Hussein Mze Hamadi nge ndziani, sha ngudjo riwaswili pvanu, nani mwananyasi Said Bakari, usiku wa leo inu kana uka pvanu hauka nge harumwa ziara, harumwa omdji wa Paris. Apvo nge nyi wandru ikao nde mrishiliyao, ngaridjo usana rimwambiyeni izo ikao nde raziona, razishiya, na haini ikao ridiwaza, ngamdjo djuwa uripara hunu studio ili mtsange. Na umdjuzani ya ukaya, e mwananyasi bwana Ahmad Hassani, ha dzina la Ahmad Afushowa, kandida wahe parti URC, ikao halazwa na ndzaya harumwa omshindo wa mwando waheze voti za ugouverneur, sha omshindo wa pvili haka ushangiriya Hassani Hamadi na Colonel Azali Assoumani, haritsaha ya ukaya ngudjo para hunu studio hatru, ba nge na ndrongoo yandzo yambiye owarishiliyao. Haizo, e mwananyasi wa Ahmad Afushowa nge harumwa entsi ya Komori, eka Mngu hadjaaliya haripara, ngaridjo mtriya hunu studio, ili nyi waishilizi mrishiliye. Na nyi wananyasi ikao, nyi urishiliya nadi, ngamdjo djuwa uripara ha utsanga harumwa ompango unu, sha na ubaki harumwa ze voti za uraisi wahe jamhuri, na nyi ngamdjo uripara harumwa e 04 91 08 28 10, hau pvo e 04 91 08 28 15. Apvo nge e makati yanu ngami harumwa omwadahanyo wa kitekniki, hata e mwananyasi Hussein Mze Hamadi yadjo riwaswiliya, na e makati yanu hama kawaida ngaridjo unika fundi watru Gigi omrongoo ya sherehi mbapvi na ubuwa e mahafala ya usiku watru, usiku wa leo inu. Fundi Gigi. Washilizi watukufu wa Radio Galère, assalamu alaikum. Ndizo ndo uka leo ngaridjo endelea mbapvi ritafunye upande waheze voti zahe masiwa. Ngamfikiri ngapvo zindji zo hamba. Unu hamba ka ngemkinisha uka Azali hahundru ze voti, iyo rizihantsi uka ngarilindao leo e Cour constitutionnelle pvayo idjiprononcer. Almuradi ngapvo ndrongoo zindji zo hamba, harumwa e namna e demokrasi iliyo pvo ntsi dju, e namna ze voti wizo zapangishiha randzi mwandoni hata mwisoni. Ne, bese rendelee na ufikiri tsena uka e baanda ze voti, entsi ngedjo rudiliya nda pvanu riliyo, oko pvanu riliyo pvanu. Ngasi harumwa ngama, pvoko utso hapvo dju mwiyo, ngamfikiri ngiyo ndziro halisi, haizo ngelazimu ambe se randiso uloleya e maendeleo yo pvo ntsi dju, ne zo fanya ili entsi idjuwa uhapvo mtsuhu dju. Ntsi ndizo, ngapvo ze tabu ndazilawizo, Wakomori, maranya ndo wasimbuhao. Na iyo nakandza nendjeze ndo uka harumwa e masiwa ya Komori jimla, leo pvwapviri na ngapvo mbihanyo hauka ngaridjo ka hata Maore, ngapvo miguguma iho, yahe maraya watsahao ka ze haki zahao zilingane ne ze haki zi Owafarantsa wadjinikao hunu, nao pva wamba ngwao Wafarantsa, e mana watsohundra ze haki zahao pvao hindri. Haizo wandjia harumwa mbwana za utsaha ze haki zo ziparihanihe. Almuradi e sirikali ya Farantsa mfikiri ngedjo handza iharaye, hau iledjeze mna tahomba, sha ula uka wahundre ze haki, yo ngandzo mbwana za nvu, no ngasina twama uka wa Maore, ngwadjo wana ze mbwana izo, hauka ka wahundra ushindzi. Apvo ye masiwa kamili nde yahundra ushindzi. Marahaba. Merci Hussein, merci Mesmer. Moi, je vais rester plutôt dans les votes, Mesmer, pour ce qui s'est passé aux Comores. Donc, aujourd'hui, le plateau, il est bien garni, puisque tu viens de le dire que on embauche qui est secrétaire de Juwa, hein, en région PACA. On a Ahmed Abdou, qui est le président de Juwa en France. On a monsieur Jojo qui vient d'arriver du pays. On a Mohamed Mansour. Mais aujourd'hui, il faut rentrer dans le vif du sujet par rapport à ce qui s'est passé. Moi, quel enseignement je peux tirer sur ces élections, Mesmer ? C'est le comportement des partis politiques confondus. Puisque on a vu le parti Juwa exploser, Mesmer. On a vu monsieur Sidi suivre monsieur Mamadou. On a vu monsieur Ibrahim Soulé suivre Mwinyi Baraka. On a vu maître Larif, lequel on avait tous misé sur lui, notre espoir, on l'avait misé sur lui. Nana wadjau Barwani, wadjau wahe parti Juwa. Monsieur Barwani, qui fait partie de toute cette vague de gens qui se sont dispersés un peu à gauche. Déjà, avant de commencer, il faut parler de ces gens-là, parce que ces gens-là, moi, pour moi, ne font pas de la politique. C'est des gens qui sont là juste pour se faire voir, mais ce ne sont pas des vrais politiciens. Un vrai politicien doit rester fidèle à ses convictions. Moi, je l'ai toujours dit dans ce plateau que moi, j'ai la carte Juwa, je reste Juwa, malgré les problèmes qui se posent aujourd'hui, parce qu'aujourd'hui, il y a une véritable question qu'il faut se poser sur ce parti, hein, puisqu'aujourd'hui, ce parti-là, elle reste que pour monsieur Ahmed Abdallah Sambi, puisque les principaux protagonistes, ils l'ont tous quitté, en général, puisque tous ces gardes du corps, monsieur Barwan, monsieur Sidi, monsieur Ibrahim Soulé, quand même, ce ne sont pas des petites personnalités. Abu Ahmed Mohamed Mansour, Abu Mitsamihuli. Voilà, tous ces gens-là, ils sont partis. Donc, quand on voit cette mascarade qu'il y a eu au niveau des partis politiques, quel est notre avenir, Mesmer ? Parce qu'aujourd'hui, monsieur, un grand monsieur comme Maître Larif, il n'est pas vieux, il est jeune, il a tout l'avenir devant lui. Monsieur le général Salim, qui se dit le monsieur le général Salim, moi, vous le savez très bien que je n'ai jamais été pour Mamadou. Mais, qalu inna lillahi, quand on voit monsieur Azali, qui a gouverné pendant 7 ans notre pays, monsieur Mesmer, mais que font le peuple comorien ? Ils n'ont la mémoire courte. Quand on sait très bien que monsieur Azali, c'est le passé qu'il a eu, et en même temps aujourd'hui le mouvement Juwa, le parti Juwa, prend parti pour ce monsieur-là, et qu'on voit d'autres personnes qui vont pour monsieur Mwinyi Baraka aussi, attendez, aujourd'hui moi j'aimerais bien quand même qu'on soit clair, tous les personnes qui représentent les partis politiques dans ce plateau, pour pouvoir discuter quand même de ces partis. On ne peut même pas les appeler des partis politiques, parce qu'un parti politique, il doit rester fidèle à ses convictions. Marahaba mendji mwanama Ali Taufiki, ndo utso renga ze micro makati ndanu wayo. Rinike e mwananyasi Mbusu, ikao nge mengoni mwa wandru ikao ngwashangiriao e parti Juwa hunu ula Farantsani. Haizo mwanama Mbusu, e shikao shahantsiwa utunda ze voti zinu, zihisa zitowa zinatija za mwando, ya ukaya Colonel Azali Assoumani, havotewa raisi wahe jamhuri wahe masiwa Komori. Haizo, sha waonesa huraji ya ukaya si ritowa zila natija ikao nde zalawana harumwa ze bureau de vote. Yapvo, owandru wabaki pvanu, hau valide ze ndrongoo zinu, hau kwakwa zi valide nde Cour constitutionnelle. Haizo mwanama Mbusu, le suala la mwando nakandza niuzise, wakati zinatija zaheze voti za gouvernorat zatolwa ha daraja le sola Ngazidja, bwana Hassan Hamadi nde yahundra ze voti zinu, na wandru pia wakamba ukaya Ahmada Musa dzina la Abindo wadjuka hundra ze voti zinu. Wami binafsi, hauka mi hwandzo tunda, nge ndje hunu studio nge na bemba habari, tsipara Abdillahi Maulana, harumwa yentsi ya Komori, ikao haka vice-président wa Elbac, haizo, wanu ndo wakaushangiria e kampanyi ya Hassan Hamada. Hassan Hamadi tsimuzisa, e stratégie Hassan Hamadi yapvira, hata yakauvotiwa gouverneur wahe le siwa la Ngazidja, yalaze nandza Ahmada Musa ha dzina la Abi, ikao harumilwa mali na nvuu ni Mamadou no wahindri. Haizo bwana Abdillahi Maulana nambe ukaya, e stratégie yarumilwa ne parti Juwa, harumwa le siwa la Ngazidja, nde yatsongesa Hassan Hamada yavotiwa gouverneur wahe le siwa la Ngazidja. Haizo tsikandza nidjuwe mwanama Mbusu, ye stratégie yahe parti Juwa, wairumia le siwa la Ngazidja, yakautsongesa Hassan Hamadi, ikao ye inconnu harumwa le siwa la Ngazidja, yalaze nandza ya Abi Musa hindri mwanama Mbusu. Marahaba mendji. Assalamu alaikum, kwezi watukufu wa Komori. Ndo pveshela marahaba o uaminifu ikao wa Komori wawonesa hosoni mwe parti Juwa. Ali ngwambo ka pvafanyishe implosion harumwa e parti, izo zo kweli, ikao madhwamana wendji wadjivuru wende mbali na mbali, na baadhwi lelo pvala ika l'OM nguro yena Paris, joueur yaka Paris, yadja Marseille, basi eka Marseille hashindi, ye kardi yedja wa ngara ili wa fête. Yo ke mkinishi hasheni yani ngara hula yuka hula. Sha iza leo ndo ukaya pvanu pvaka wandru wakao harimwa yezi. Tsamungono. Wandru wanu ikao wakao harimwa yezi wadwamba wakao ndo udharau wa Komori, tsi diwaze. Harimwa madharau wakanao. Oke handani pvafanyiha voti nkado zahusu ye madéputé. Baadhwi ya madéputé wende watolwa oharimwa le jumba la mawakala. Mndru adjina havotiwa o raisi. Baadhwi ya madéputé weshe isiwa sha Ndzuwani kwadja ruhusiwa warenge funvu harimwa ze voti izo. Entswararu wende Cour constitutionnelle wa valide, nane CENI. Yende waka uvotiwa ye mera Moroni, ikao ngamzidjuwa namna ikao ndo zafanyishiha, zifanyishiha tsena, rende zivalidewa. Halafu leo, le djimbo 6 wakati ikao raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi mzamani ikao haka handza ke kandida, basi mdje tsika pvanu mnuzisa ukaya yeka Sambi haharaziziwa ngamdjo fanyadje. Yeka ze voti mwende mshindwa ngamdjo fanyadje. Tsamba ukaya ngaridjo udunga izo ikao ndo she idara sha utowa nkosa oharimwa ze voti wadjo fanya. Kapvana uka matabu. Ba hata ngapvo wa telefoni amba ukaya, hari Sambi ngutsaho asise baya harimwa yentsi. Mimi tsimwambia nuka kapvana uka tabu harimwa yentsi, yeka rishindwa, rishindwa. Ngaridjo ukubali. Karidja paro amba ngarisiso wandru ndziani ba haridje rishindwa. Juzi ramba ukaya narawaze, yo ndrongoo nyangu, pvo wawaza nkwada kume, wafanya hala, ati rudi ramba ukaya nadiriwaze, yamba hari yo ke mkinishiha. Leo le djimbo ledja namna djino kaya, nge lazimu ridi rifanye voti za sa tsena. Kapvatsi mba tabu, pvanu be nge ngamandzo mri tso vote hena usiku. Sikari na uhara ngaridjudjuwa hena ravote be ke hena usiku. Sha, ye stratégie hindri ni ikao ndo yarumilwa harimwa ye parti Juwa. Ye stratégie yahatru ndo tsokaya harimwa ye parti Juwa, kama ndo ndzo mangalo harimwa she isiwa sha Ngazidja, ngasina plus de 20 000 adhérents harimwa she isiwa sha Ngazidja, ikao wao wado warenga ze carte. Tsi nde ma sympathisants, wao ndo warenga ze carte basi. Eka mwando ndza mwangaliye, wo ujimlifu waho ndo ikao ndo wavoti oharimwa she idara sha handani. Ikao baadhwi wakana mndru harimwa omdji wahawo, wakavoti uka wende mwanama, wende mwo hatru. Basi, leo pvo enda hata yadja hundru ukaya ngapvo makandida wayili, wambilwa ukana mvoti nya fulani kadha, pvanu ye parti, pvanu parti nde shefu. Na mwesheleo ndo be parti nde shefu. Mohamed Soulé, Barwani, na Sidi, wa ukweli, nge ndizo Sidi hakana nvuu harimwa ye ngongwe, uziwani, abi hadjo hundra. Hawe ngongwe, hawe ngongwe ya Premier Hassan Ahmed. Hawe ngongwe kamili, na uziwani, Sidi kadjashinda ya apporter plus de voix raha ne zakala. Yapvo ntsundja hanyo holiho dhukuru ye ngongwe, Sidi waye kadjaka harimwa ye ngongwe yaka ushangiria abi, ama ho pvwakaya Abdou Soefo, ntsini mwa shongo, pvwakaya woyi Abdoul Karim Mohamed, waziri wa heze habari zo pvondze, wao waka ushangiria Ahmada Musa ha dzina la abi, no ye ngongwe kwadjashinda wairenga, wainika abi, ama ho yadja premier iho, Hassan Ahmad. Apvo nge unisa ukaya, Abdillahi Maulana izo azamba pvanu, ye stratégie yahe parti Juwa, yifanya hazi, harimwa le suala Ngazi, haukaya zila fief zahe parti Juwa, yadja wandani ho, Hassan Ahmad. Hauka tsihonesa ndo ukaya ngasina plus de 20 000 adhérents harimwa ye Ngazidja. Halafu, pvanu ye parti Juwa randzi hale, yo ufanya hazi, wakati ikao ngasina maha mili, ye shama shindja ndziani, ngashifanyo hazi harimwa ye mabavu. Iyo nde yaka utsongeza. Ye stratégie yahatru ikao si ufanya hazi ho midjini, si karilindi hata ngapvo élection, ngeri djuhe, rende rambe ukaya, ngari undjiliyao wa Komori, haukaya, ngamtsingo djorenga mdji, hama, dio unidjuwa nonono, di madjo tsandaya, ngamina 120 adhérents ho mdjini iho, o wakati kabla nzanangaliye, basi, au premier tour, harimwa ze présidence za Fahami, hondru plus de 200 voix. Tsamngono. Wakati ikao inu ya leo, doko, bon, ze mbwana zikana mna ndrwadjina. Yapvo nge uneso ukaya, wala wandru ikao ndo walo neze carte zahatru, sha leo inu, eni mndru haka udunga izo ye shefu wahe parti yahamba, na ila hazi ikao sifanya ndrondrondro, ho ntsini ntsini, ha ukaribu no wandru, ngaridjo hamba ukaya, ye gouverneur ya wahatru yaka candidat, Said Abdallah Salim, hafanya hazi ndrondrondro, ikao mumwono, hadjihundru waye she wakati ikao wananya ni mndru hadungu mndru adjina. Halafu, ye parti Juwa, kanga waka hamba ukaya ifu, contraire kedjafa, ye parti Juwa, kayina hufa, hauka yionesa ukaya, iyo nde parti ilo na msinadi, ilo na mizi ndrongoo harimwa yentsi, hauka ye makandida wararu wahatru, waili watolwa kihaki, watolwa hata mba haki itsoka yontsi, ye mdzima hawaswili, na leo eka UPDC, ngwadjamba ukaya na hari, pvanu ze mbwana kazidjahisa, ezihisa dje 4-0, yo fête victoire, nde ya taille 4. Sha tsi nde ya tahata. Marahaba. Hapvo nge yapvo, eza husu yapvo tsena. Naam. Ika ngapvo ka Cour constitutionnelle na ristehi. Kapvatsi mba tabu, si karidja paro dara zingara Cour constitutionnelle kwa na mtsurinika ha nvuu. Ba inge ndizo, ridjo karizifanya wakati wahe madéputé, ridjo karizifanya wakati yahe la mairie ya Moroni, na zasaya, zasaya, nano siku ikao ndo Fahami, yamba ukaya, kadjahundra na nyinga mzijua ukaya Fahami, normalement, sha kartsi yapvo. Basi, eza djiri leo, ye heli ikao ndo zafanyishiha. Ye mndru ikao ndo ramwimiliya. Wakomori ramba ukaya, na mumdunge mndru woyi, ba kerula sibiri, no ndi mndru yapvone. Lakini. Ata mungono, kairi rile sibiri no ripvone. Basi, Wakomori waishiya, izo ikao ndo mheshimiwa Ahmed Abdallah Sambi yahamba ya ukaya, pvanu harimwa wanu wontsi piya ngani mwastehi, ngamstehi Mwinyi Baraka, ntsu mdharau, sha, naridunge Azali. Marahaba mendji mwana Mambusu, kabla ya raridja kara renge fundi watru Fahari, ngaridjo renga funvu si wandru lo hunu studio randzi. Wakati ula ridje renge wandru ikao ndo waripara, apvo nge fundi watru Fahari stahamiliya, ili rinike wananyasi walo hunu studio, haini mndru yadjitekeleze, wakati ula ridje renge ze telefoni. Makati yanu ngamdjo nika marahaba mendji wanama walo iho studio, rambiye ukaya yadjuka aula, eka rishila fundi watru Fahari, wakati ula wadji warenge omrongoo, après, apvo nge makati ndanu wayo fundi watru Fahari, ngauna omrongoo. Oh, marahaba mendji, Mesmer, ni watukufu mlo harumwa ye meza ya iboho ya iho Radio Galère. Marahaba mendji. Izo nakandza nambe, amplezike ndenu fundo ndrongoo, ka mimi mwana Mkomori, raiya Mkomori, mimi tsi Azali, wala mi tsi Mwinyi Baraka, wala mi tsi Sambi, wala mi tsi Mamadu. Izi ndrongoo niambawo yapvo ngamwandzo nisane nambe iyo mimi niona uka ngiyo haki rizambe. Mana wakati ze ntsaguzi zaka zafanyiwa, nambwa apvo, tsi hale pvanu, ka ze ndrongoo zika zipviri nayi harumwa ye Assemblée nationale, harumwa le baraza la mawakala, wakati wananyasi wa Ndzuwani, harumwa ze ntsaguzi za uvote rais wahe le baraza la mawakala, wandzilwa watso mndru iho, ripara yapvo, rionesa ka ze ndrongoo zidjapvira ndro. Leo nge lazimu wandru wambe za kweli. Ili Wakomori walo Farantsa warishiliyao wadjuwe za kweli. Mana eza pvira juzi, za husu ze ntsaguzi raisi, heli ze ndrongoo zapvira ngazidjadunga ya kirasmi. Ngamwelezo ndrongoo. Ilo Wakomori waelewe zapvira, ne zidjoka udjiri, eka ngapvo ndrongoo zidjoka udjiri, almuradi ridjo handza pvwatsidjiri baya, eze ndrongoo zipvire ndro. Eza djiri hindri? Eza djiri, ye kikawaida, eka ze ntsaguzi zifanyiwa, zo utolwa ne CENI, ni Commission Nationale Indépendante, Commission Indépendante Nationale Indépendante, wandru wako itowa ni kwamba CENI. Halafu kangwatowa ze ntsaguzi wo upara e madhwamana wahao. Wapara no wandru wakautowa e mapesa ze ntsaguzi zifanyiwa. Ni kwamba de communauté internationale. Wake yapvo. Pvoka tsena e waziri wa ezi habari za ndani yakaulazimu yake amani, ani woyi Abbas El Hadji, ani woyi lo waziri hakaulazimu yake yapvo, apvo nge no wandru wa Azali, no wandru wahe, wa karma ze ntsaguzi. Narende ha upesi, hauka wandru ngwao wendji wandzo warenge funvu harumwa mrongoo fundi. D'accord. Halafu izo nakandza nionese, tsikandza nionese ka pvanu ze ntsaguzi heli zatolwa, zitolwa hasibabu kaya e raisi wahe CENI nde yazitowa wo idjaza. Halafu yapvo yazitowa, raha ngazidjahalalishiwa ukaya eze ntsaguzi zipviri ndro. E mana hindri? E mana nda ukaya Ndzuwani, harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ngapvo biro 23. Pvoko ngizo na wanadamu 11,258, waka wenda harumwa ze ntsaguzi izo, e makiyesi wa ya voti, harumwa saa 3 za mtsana, e makiyesi yao yanambulwa, ngayadjadjuwa uwaziwa. Halafu izo nakandza nionese walishiliyao wadjuwe ndro, uka ze résultats zatolwa yapvo, izo provisoire, izo kazitsuonesa ka Azali havotewa raisi. Halafu ingandzo zike mbenufu harumwa ezidjao, esheleo warishiliyao, watsudjuishiya ka maudu ze ntsaguzi izo ngazidjahalalishiwa, hauka zitsi kirasmi, Watsidjo amba ngwadjuhao waso hondziani, watriye rapsha, mana ngapvo wandru 11,258 wa Ndzuwani, wandzao pvao wadjitamke, wazilwa, kwadjadjuwa udjitamka. Izo ndizo nakandza zike mbenufu, wandru wadjuwe ka ze ndrongoo raka zidjahisa, wanu ngwalindao ele shawiri, nele djawabu lahe Cour constitutionnelle, zidjuwa uka mbenufu, o wakati udjao yiwo. Marahaba mendji. Marahaba mendji, makati ndanu wayo. Haraka ndjadjuwa ufasiri ndrongoo sha be samdhani ko wendji wanelewa. Marahaba mendji. Marahaba mendji fundi watru Fahari. Apvo nge makati yanu, ngaridjo ishiliya mwananyasi mdzima ripara, mwananyasi Pasoko, ngaona omrongoo. Ewa. Marahaba mendji, halafu alimuradi mi nganandzo nidjibu mbapvi, imwanama fundi watru, mtukufu hatru wa hentsi, fundi watru yakaurongoa pvapvasa, Fahari, imana haronesa hukaya hatowa résultat ya handani, ya hukaya hahantsi ze voti taratibu, aka Hamada Musa ngwendo. Mamadu Sa ngwendo, iyo ka mrati ba, nani nambenge feyi mdru andziha. Mdru asipotere zizi nani, ngani mlindoni, ili mdru adje nani sefeyi. Halafu lelo zidja, ze voti kazidjahibwa. Ye hadi waza ukaya juzi, ensemble ika ufanyiwa. Wala djuwa kwadjaka wahenda, no amba ukaya pvo watsuhudja pvo basi ze voti zikiri, warenge président ya Assemblée nationale, wamuhantsi. Izo inge razi nizo. Harudi tsena zidja lelo tsena. Fahami hahundru hadja hahindrini, hamba karturi riwaze. Yeba nzidja djelele inu. Yandzi yareleze yarinke faswaha. Yahuonesa ukaya lelo inu djau, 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 djau. Kartasi bori leniwa, otsi kazabu. Ewa, marahaba, mze watru Pasoko, e namna wadjitekeleza. Apvo ngwe ngarideleao, wandru ngwadjitekelezao, ngasina mwananyasi wasaya ho telefoni, narimwishiliye randzi ngerinike o wananyasi kaondo walo hamwa e studio. Mwananyasi ngarihwishiliyao. Mohamed Hussein, fundi watru. Marahaba, tsimwezini, tsimsalimuni. Marahaba. Kutsaha nieleze amba zivoti namna zavira Ndzuwani. Azavira voti, normal. Mode halo Fahari zeleza vavo. Na vwa 23 bureaux amba zatakewa par un commando, Sambi na Azali, waveleha commando harumwa ezi bureaux de vote zini, maana, pourquoi spécialement 23 bureaux de vote zini? Parce que 23 bureaux de vote zini, zika tendance ya Mamadu. Ani wantru wakentsi harumwa libavu lini, wao tendance ya Mamadu. Donc, Azali na Sambi wareme hisabu zao amba ilazimu makesi yani yapasulwa, mana tendance ya Mamadu ini tso renverser, imbe Mamadu u président wa Komori. Donc, Azali na Sambi waende wakase les 23 caisses ya tendance ya Mamadu ile, ili pare zivoti zile zike nul. Iyo coup d'État yafanyiha. Lazimu ani Cour constitutionnelle warenge dhwamana zao kwezi. Lazimu Cour constitutionnelle warenge dhwamana zao, zi 23 caisses zini, rongolwa vavo ne shifu wanadamu wani kawapara wadjitamka harumwa zivoti, lazimu wende wavote. Zivoti zao ziparanyisiwe na zivoti zafanyishiha harumwa i Komori, harumwa i Ngazidja, na harumwa i Ndzuwani, na harumwa i Mwali, zidje ziparanyisiwe. Lazimu wanadamu wanu wapare wavote, mana wo wa Komori. Kaitsodja yakamba Sambi na Azali wasenda wawasote, wamenye, pare wapare harumwa ndzia za sharia. Vavo yo nkondro de jonge o Komori. Na wasi karisa nkondro Komori. Marahaba. Mkwaheri. Marahaba, fundi watru Mohamed Hussein, ngasina mwananyasi wasaya, ngaridjoka ze lapeli ngizo zindji usiku wa leo. Fundi watru Gigi, stahamili ba ngaudjo niko mrongoo o studio, ngamdjo niko mrongoo na mstahamili. Narishile mwananyasi woyi, ngeridje rimike no mrongoo, ridjo nika mwananyasi Mesmeri, yarinike taarifa habari. Mwananyasi ngarihwishiliyao. Yapvo ngamnishiliyao. Ngarihwishiliyao. Ewa, yapvo ndiko yapvo sisanga harumwa ze fikira yapvo, harumwa ze ndrongoo zo ntiti yari kazidjuwa sha na ridoka makini, sisi ndo wandru waparao, nani wandru wale yapvo, karina izo hamba mkangarisanyo conclusion ya ukaya wola hundru, wola gani, wola kajesa dja, wola kajarenda dja, hauka wandru wao pia ngari wadjuwa. Hauka leo, sirikali ya Komori iyo ya Mamadu, iyo ya Azali, iyo ya Sambi. Leo sa hula hundru, emana c'est pas Azali, si ya hundra. Na rishelendo ukaya pvanu Sambi, yende yakauruma wakati ya Ikililu. Emana wende yamwe hasi yapvo. Leo tsena yende hasi Azali yapvo. Mamadu hakaya yapvo, na hende yapvo. Apvo rika yo fikiri, ni walume yapvo, ya mrambi yapvo ukaya, kaidja lazimu wakati ule rifanye conclusion ya ukaya djau na djau na djau. Sha ri mkaula lazimu, hama ndizo Gigi yazamba yapvo, ukaya, epvanu msizoni pvanu ngarizo uka wanadamu hiri. Emana iyo ndrongoo ya lazimu rikena fusi, rikena hindri. Saka leo ridjapvo, leo Mamadu katsihunu, Azali katsihunu, leo ridjana ba uka ze voti zila, zidjau. Ba seskerari yapvo ngaritile djipaswa, sheziswa, muriye. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mwananyasi Mwandjiye, puisque ngasina mwananyasi ha mwiso, narimwishiliye, ridjo nika wananyasi walo studio pvao wadji exprimer. Mwananyasi ngarimwishiliyao. Watukufu kwezi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mwananyasi Rashid. Ndo kamba nake makini kwezi, yo nde ndrongoo ya handa, mana, yani, zivote zipviri, zipviri hayi haki, na pvo zuzi zika tsirongoa amba rike makini, rumtumaini Mwezi Mungu, mtru wontsi itso kwamba ana khairi, na Komori, ndaye Mwezi Mungu atsomvele hao, wala kamwadala, pvo zuzi nde nakana irongoa. Pvapvo leo, Mwenyezi Mungu aritsaulia mfaume muhishimiwa bwana Azali, ikao amba nde ndadjo trende yo mamlaka ya Komori, pvwasike balbala, mana pvo zuzi, mwakorongoa amba ne Fahami, azivote zipviri ha usalama, wala kapvahigiri problème itsoko yontsi, wantru watelefoneo, wasidjarongoa amba Ndzuwani, wasuwa Ndzuwani, ne rapva hunu, wasidjarongoa amba pvale, pvwa makesi yalo Ndzuwani, mba djau, djau, pvwadjangia balbala, be zivote, kapvwasi vote zitsoregezwa tsena, Mwezi Mungu adjaaliye amba Azali ndadjo renga mamlaka ya masiwa ya Komori, na mke makini, Mwezi Mungu aridjaaliye rielewana, be kapvwasi ukamba pvale, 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 zaisa pvani, zisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Apvo ngwe badarishia mwananyasi Rashid. E namna wadjitekeleza wandru wendji wafurahi. Apvo ngwe ngariredjezao mrongoo studio, handani ngarinikao wananyasi wahele djuwa. Ngarinikao mwananyasi, handani tsi ndele djuwa, ngarinikao mwananyasi Jojo, parce que ngaridjoka mwananyasi Jojo yahaka masiwani harumwa ze voti zinu. Baishe hadja ha udziro hunu Farantsa sha wari waswili rishukuri yapvo Jojo ba ukauri manki halisi yo mwananyasi Jojo. O, ngarimshukuru marahaba, mwanama Useini mudiri jimla wa hele daho la Radio Galère. Wanama wontsi pia wa Radio Galère ngarimbushuroni na humtosani ha ukana tsika tsipara, tsika Komori tsimpara, tsimtosoni ha hishima. Baike ngarimbushuru marahaba wadjau ye masutien wahangu ikao tsifanya mwezi wa kamili Nairobi, ha sababu ndizi kartasi zahangu, ama Mwenyezi Mungu anaswilisha djana, opvo ngiya ngarimbushuru marahaba wandru ikao ndo wakauni soutenir harumwa omkabala uwo. Opvo ngiya mwanama Useini pvanu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ha ukana djana Azali hafanya maha mfukare mkama yadungana. Ye zabadiliha hindri, kapvatsi zabadiliha. Katsina yafanya Azali hata mina ziwiyo yende yifu. Wakomori zo pia wadiwaza lelo. Opvo nge mimi lika Komori, oneze mbwana za mwando, Rabwa Fahami hadja wa mwando, Azali hadja wa pvili, eza mkinisha hindri, wandru wontsi pia, hambwa apvo kapvatsi solution mpaka nde kudo tu rambia andopve yaunda. Wandru wa wasondziani, mwandza wa manswabu, watilwa gazi iho, wandru wakaihwa ne matraki hata walemewa. Hata saa 8 za masihu, saa 8 za masihu, ndo wakati ze voti, ye kuru wakautowa ze voti, wambe inde namna zapvira, inde ndziya ya haki wo inde yahundra. Mamadu kadjakaya harumwa wandru wararu ikao ndo wadja wa mwando. Kadjaka harumwa les trois premiers, no Mamadu hambwa hadja wa mwando, ye kuru, wa décider wao ukana ye kuru, wao ndo walio ne mahakama mahuu, walio ne sirikali warumao. Haina wadjuwa mangu, wandru wadjuwa, no wandru washuma wabihwa iho hata walemewa, ha? Ba wadai ze haki zawo, opvo nge holiho ziwaswili harumwa ye kuru. Yapvo narambe inna lillahi, yapvo narambe Mamadu nde raisi, ha wakati ye kuru kana unika mndru katsi Mamadu. Opvo nge, shiwandza sisi, niambiwo ndo walo Komori uka ritsidjimane bure. Ritsidjimane bure ukana, ra Mamadu hafanya maha 38 ya yezi, Azali hafanya maha 30, maha mfukare ya yezi, kapvatsi zabadiliha. Wakomori lelo ndo amba Azali hau Mamadu. Opvo nge sisi wandru Ulaya, karika makini, ratrawa wandru wanu, ze mfi zinu zadjila wizo hata zahisa, ritsidjimane, mratsimane na mwananya wa djuwa, hau mwananya wa parti shuma, ritsidjimane bure. Sha nalire ntsu wandru wanu, walo Komori, hauka mwanama Huseini, wao ndo watabihao. Wandru wao bo mwanama Huseini, eka ngwafanya ze kampanyi, pare hwenda Mbadjini randzi. Ngo wazo zilera mfukare ho ndziani yo de pare. Na beni zidjusa ze mvuru zo mema gayao. Wandru wao kwatsuziona. Kapvatsi madji, kapvatsi mwenje. Wandru walo Komori karira ntsu wandru wanu wao, wadjifanya le dalao, wanika wo wadjuka wona maswida, haba kapvatsi ndrongoo zikiri mwanama Huseini. Obo ngalibeshilo wanama marahaba, wanu lamwe plateau ikao, mnika ye nafasi inu, nibeshe marahaba, wanama ikao waka unsutene. Nairobi, mwezi wa kamili, ikao tizidwa ama, mwanama Huseini, ngana bukana, wandru walo no wana hawo, Nairobi, na watapidi ye baya ngizo ndziro. Kapvatsi sécurité, ye polisi, we uparisa ho ndziani, leche chai, alilingana ndzao mapesa. Kudja wanika bo ilo baya adhwimu ikao luhundru. Subhanallah. Obo nge ngano mbao wa Komori, ikao ngwao no wazifamizi zao Nairobi, wabezi wawatapiliye, waangalie, wabehe mahala hundru adji. Marahaba mendji wanama ikao mkarishilia o wakati unu. Marahaba mwananyasi ya Jojo, apvasa ngari nkwe madhwamana hele djuwa, mwananyasi Ahmed Abdou. Ewa, marahaba mendji, washilizi wahe Radio Galère, salama na amani dju yahanyu. Iza handani, marahaba mendji, ngarishukuriya we Radio Galère, haukaya haini wakati ngetsongo washirisho wa Komori. Apvo nge ndrongoo ndjema halisi, ikao rizihundra harumwa usoni mwe Radio Galère. Haizo riwaswili, akaya nizambo pvanu, kaya karidjala tsamba hindru, ekatsi nde mare. Sha izo nandzo nambe harumwa izo zahambwa pvanu, ikao rawapara, rawanu pia. Iza handani, rikandze nambe ukaya kweli, e résultat zatolwa, raketsi officiel, au kaya ngarilindao Cour constitutionnelle yadjitamke. Yo ndeze kweli. Sha izo nandzo nambe ukaya e mashashi, harumwa ezapvira, harumwa e Cour constitutionnelle ya Komori, kwadja paro redjei dingoni. Ani, ireka CENI itowa, yapvo Cour constitutionnelle lazima waivalide. Yapvo e mashashi. Au kaya ndizambwa pvanu pia, e histoire zapvira, e mwana Mambusa hazieleza ha ufaswaha, sha handza ukaya randze rirende haraka haraka. Mimi ngamandzo ndjibu mbapvi izo mwanama zambwa pvanu kaya djuwa wende wangare Azali. Izo kweli. Au kaya kairi uwade wa kwashu kwashu, rana tunku. Au kaya eza handani, sisi parti djuwa. E ennemi ya handani, harumwa siasa wahatru, tsi mwanadamu, nde UPDC. Yo nde handani. Eza pvili karidjo djuwa angaria Mwinyi Baraka, haize trahison, zindji azifanya, arifanya. Sha riono kaya, kairi risauve Komori, usoni mwa e mwananyasi Azali Assoumani, ani, kade Azali, yapvo nde parti yahahe, hauka izo rahadisi ndasi naye, rikubaliana, haukaya, eka Mamadou ha continuer izo walo nizo leo na izo Kililu no wananya pia waka, apvo Komori vraiment idjo pvehwa hule. Apvo ngeri kaurenga opposition ha haraka. Narizie, Mamadou atsende pvahanu. Yo nde muhimu ya handani. Ya nyinyi le djuwa. Nde, sisi djuwa. Yo nde mana, halafu, eka leo, ngapvo wandru wa madhwamana wahe parti djuwa. Wahenda ikao, wao ukaya ngamwaniko estime wontsi pia, randzi mze wahangu, Baruan, no wanama pia wontsi pia, kwa madhwamana waka harumwa e parti. Je suis désolé, si kwadjaelewa inamna ikao e falsafa he parti, au kaya e parti ya handani, e adui wa handani, nde UPDC, no wandru wadunga UPDC ne sirikali ilio. Yapvo nge lazima rifanye namna zofanya, ribaye ndzia, wandru watsi waswili. Apvo nge, yo nde mana raka waswili yapvo mwana mali, ikao onesa ukaya kudjaelewa eza bari hindri ni, au kaya, deux, e parti UPDC, yende yangariwa, reka ngamdungo ndrongoo wa ukutuzi. Wandru wa ukutuzi pia, wangaria UPDC. Ngasi harumwa sujet ya heze vote bwana. Détail, kutuzi ba kutuzi wa saufu hale harumwa détail kale wo inu. Rika undre UPDC, wandru ka harumwa sujet ya heze vote. Ngasi harumwa ze vote. Wandru tsikandza neleze, e mana pourquoi e parti djuwa. Raha katsi harumwa ze alliance izo, pourquoi wakafanya ze, na rindji harumwa ze résultat bwana. Wale mwanama, wandru widjadja, yuzise suala pvanu. Ewa. Ngodelewa, ni mwananya sisi Mesmer. Harumwa ezi habari izo. Apvo nge tsikandza nihambe ukaya, yo nde mana, ika Wakomori wendji kwadjaelewa. Pourquoi? Pourquoi? Yo nde mana wangu leo nikandza neleze mbapvi, harumwa ezi habari hindri. Hama ndizo zahambwa, e parti, aye, eze vote, raha kadja tolwa officiellement, sha lazima ritseke victoire ukaya, yo miongoni mwa ukaya wadja, Azali hadja premier, izo CENI watowa. Très bien. Voilà. Mohamed Maswabu ngano mrongoo. Marhaban. Salama na amani dju lahanyu. Mi ngamfikiri ilo muhimu harumwa zinu ngaladhimu mndru yadje tekeleze mbapvi upande zaheze nyitsaguzi zinu. Ndo ukaya, mi ngamfikiri etwama ndo ukaya wandru wandji hazini. Mana eka leo ye sirikali ikao wendji waoneso ukaya iladhimu wende leo nge mkinisho ka ngwashindao, apvo iyo nge etwama. Sha pvanu ra eka Azali, reka Mamadu, Mngu ahipvendza, kapvatsi shawiri, kapvatsi udjoka udja na shawiri. Iyo ngiyo muhimu ridjuwe. Upande heze parti, raha karitsina parti Komori. Leo mbusu pvanu ngoneso ukaya parti nde shefu. Ye shefu hana shida zindji zo kweli. Sha parti tsi nde shefu bahi. Sha iyo nge onesao uka kweli raha karitsina. Sha iyo haki ritsikene, ike karikana parti za sabuzi. We ngo onesao ukaya mfanya hazi. Alhamdulillah, yapvo tsi haba, ba mfikiri ukaya ika uladhimu pvafanywa hazi ya ladhimu, sha ntsu amini ukaya hakika, ye hazi isa ifanywa katikao, ze parti zahatru, ne ntsi wiyo, karitsina ye mishindzi yahatru, karitsina mba ndrongo itsoka uyontsi. Mi ngamfikiri iyo tabu sha, mimi pvamwedja no wandru kaunga rengao actes zinu zafanyisha ukaya ngapvo wandru ambao ngwaona parti, sha risa rone limite. Na ndo wandru wenda baada harumwa utsaguzi, pvanu hata wanu kwadjaka obligé wa soutenir Azali. Sha iyo choix, sha wandru wafanya choix, ike makadru wasaya watrawa. Sha iyo nge onesao, mimi ketsu nishangaza. Sha ilo muhimu, ndo udjua ila namna zenyi tsaguzi, ezipviri dje, leo ngapvo wambao uka nge bidwari ziredjeziwa, e juzi, wakati he madéputé ziredjeziwa, ye premier tour, na pvanu tsi wasa rizamba, ye Cour constitutionnelle yo kaitsufanya ndrongo, hauka ra handani tsoka uladhimu ike ifanye ya ladhimu, na ndo wakati handani heze nyitsaguzi zinu, ikao kedjaka uladhimu zifanye harumwa she isiwa sha Ngazidja, na iyo débat yo kedjafanyiwa, harumwa ze sababu beka si maraya, baina hatru, rika uzifanya hunu kweli. Sha upande wahe ye ntsi wiyo, kedjarengwa yafanywe débat iyo. Sha ilo muhimu, ndo ukaya, ye twama mfikiri yadjo ladhimu, ndo udjo ukaya ye pvanu kweli ze nyitsaguzi zinu, yahundra ndola yatsungulwa, iyo nde ilo muhimu. Mi ngamfikiri ngapvo twamaya, hapvo ikao, ngaridjuao ndo uka nge wahe sirikali nde yahundra, ngasina uaminifu ukaya zidjoka zilawa, zidjoka wadhwi. Donc, iyo nde twama iliyo, sha upande hele shawiri, Azali kadjaonesa shawiri, wala ye parti Juwa kwadjaonesa shawiri, sha pvanu eya ladhimu hama djodjo luambao, karina udjo warantsi, ngari warantsi odje, entsi ila hatru. Nde kinyume, pvanu emana hula zitabuwa za mangizo, emana watsu ubadili, ndizo rifanya uhunu, na reshelo pvanu yapvo, yo nde mana uka nge bidi shawiri, pvanu eya ladhimu hindri, pvanu heni yahundra. Nge bidi rimuhimile maudu rambe uka mdawe, le shawiri tsa linu, hauka intsi yaho. Na si ngaridjo uza ndrongo zile zapvira, mi ngamfikiri, yo ndo mana ka uladhimu si wasa rikaye. Yo nde mana ukaya wo, pvatsina uka mndru nge mle haku, si yo ritsahao, ndo ukaya, ridjuwe, eya voti wando zike wadhwi, si ngarono uka mi mwono mi upande wahangu mwono ukaya, inu twamaa, ya ukaya mkinishi ya ukaya, eya votiwa, ndo watsuka he sirikali. Leo ngawambao zinu zahe ye makiesi. Ye makiesi rishiya ndo uka pvaka magendo. Pvende yakandza rino djo kaya, yatarishiwa na zinu wasa kwatsuandza zambe. Ngwatsingo hamba uka rende yapasulwa hari ma terroriste. Yo nde heli Siraji mfano yazonesa. Na pvo harumwa ze sabuzi, zihundri haukaya pvafanyiwa ma bulletin za heza trilwe ndo ma, pvandju muharibati. Epve ngapvo, narilinde Cour constitutionnelle, sha ngarombao Mungu ye Cour constitutionnelle, sha karitsuamini ukaya wanu wandru kawo wostehi ndrongo, sha ilo muhimu, karitsuamini uka ngwadjo enda wabadilishe ndrini, anja, hama ndeli zangu pvanu, wo udunga zila za zalai, yewe nkaritsudjo ka ngwadjo kofanya ndrongo za nyumeni, mana heli raishiya, eheli mimi tsishiya ye déclaration ya Mamadou ngoneso ukaya, ari ngwatsahao, zile, ze 23 izo, arende zende zafanywa nyitsaguzi nyendrwadji. Epve nge yo karitsudjo heli zidjo upvira, sha mimi upande wahangu, ngamwono ukaya, ngapvo mba twamaa mbapvi, eka wo iwahe sirikali tsi nde yarengwa, katika ngaridjo kaya harumwa premier tour, yo tsi nde ze tendance heli zahaya, no ruone heli zafanyishiha, harudi tsena sha ladhimu nda uka, naridje rifanye hazi, contrairement ne heli djodjo wambao, nge bidi rifanye hazi, wandru wanu ritsiwapve nafasi, rione heli ridjoka ufanya, ba ngono mwana mambusu pvanu ngwambo uka ngona parti wafanywe hazi, na mi ntsudjua ngwaonesao djawabu hindrini, sha yo nde ilo muhimu. Haya, marahaba. Marahaba mendji, apvasa inu, puisque ngasina mwananyasi yo telefoni, ridjua uzia sujet inu, ritre parenthèse, dje riredjei après journal, puisque mwananyasi Mesmera sange tayari, sha ngarihunika mrongoo fundi watru Gigi, wala mishe mna hindru, ba ngasina mwananyasi yo telefoni. Gigi ngwano mrongoo. Bon, mi ngamwambwe, Endelea. Ngamwambwe mahadisi yalo pvanu leo. Ngaonesao ndrongoo zindji, ndo uka maendeleo yaheze voti ho masiwani, ngapoze problème zindji, yo nde intervention handani naifanya. Na uka wasaya ngwambo hari ye démocratie ngendo yerenga nvuu. Mi ntsuona démocratie yerenga nvuu ho masiwani. Almuradi randzi rambwa entsi yahatru irenge indépendance ya zisiwa ziraru. No zo zine. Bien sûr, ika lazimu hena wakati watsoka mndru, ike ndo usiho usukani ba shingu usiho naye. Randzi pvala hata leo pvotsoka ma président. Sha ile suala ra lazimu ridjiuzise, e wane mana hawo hindri, holiho nde ntsi, holiho ndo pvanu rilio. Holiho nde maesha ya pvo ntsi dju. Na mamdjo hamba uka yahundra ze voti, wo nde yanikwa ze la clé yabaliye. Sha eka harantsiwa, ngutsodjo fanya djo wasaya, yaani kapvatsi mbalogo ndzima djo ufanya. Ikililu, alhamdulillah, haendelee mandat yahahe, kadja badili ndrongoo, kadja dja na fikira za nyumeni, kadja lekeza mba ndrongoo, almuradi yatimize mandat. Donc, rilatsa maha mitsanu. Yasaya dje ora latsa maha yapvira. No, ikaubidi ke henisa wadja raisi, yahentsi namna ya uka entsi ngedjo pvwangao, yaani, yahentsi bilan, ya uka entsi pvwangao upande kadha, upande kadha. Azali haka président maha mfukare, kadja hantsi bilan ya ndrongoo ya zitrandziani tso le tournante. No, le tournante inu ngiyo na problème zindji kawa hata leo kazidja résolvea. Donc, wakati waka huipanga e tournante wiyo, kwadjaloleya omwiso wazo. No warenga ze dhwamana randzi pvala hata leo, watsorenga pvala ngwatsingo hendelea, sha kapvatsi ufikiriyo o udzima wahe ntsi, na ngareshelea uka baada Sambi arenge, afanye mandat yahe, hamba nguniko Ikililu e dauphin wahe yaendese. Ikililu hafanye zahahe zindru adji Sambi hahausi wamana. Lelo pvahe Ikililu hadja ngwandzo ahentse wahahe. Mamadu. Sha kadjarengwa tsena. Donc, ngariona uka pvane e siasa yo pvo ntsi dju, inu tsi siasa ya ndziya randzo ridunge, sha inu siasa ya mapartisan ka haya pvo nilo ne ezi ya mdjofanya nunike. Sha fanya izo ndjo hwambiya, yo tsi nde namna ntsi yendesiwao. Donc, eka ngarandzo kweli ze masuala yahusu entsi yakaye, lazimu emaraiya walamuhe, wazitre ndziani, waziwaniye. Wakati nandisa tsenesa ka Maore, we izo wawanao, bashi pvala zila za Maore, sha zila zahe entsi kamili. Hauka wahundra ze haki zao, apvo sontsi rihundru. Hauka ronesa uka pvanu le djindru linu, le djindru sera linu, si udjo wana nilo. Na ula rambwa ngasi huru, hayi, idjo ka nyangu zaidi riwane nilo rahanu walo Maore. Sha ritso pvondesha rikantsi rilala. Hayizo, narambe uka, eka ngarandzo entsi ikauhe, naritsipvatse mihono. E masuala ngayo mendji. Ngapvo udzima wahe masiwa yo mane, ngapvo lelo le gashi lambwa liparihaniha, e faida yahatru ndayi, odjo ridafi ndo. Ngapvo e maendeleo ya ulekeza entsi, ze lapitali, misomo, nizo pia. Lazimu rizilazimishe, hauka pvanu yeni ya hadja, yetsu amba kudjo zifanya. No hata leo kapvatsi mdzima azifanya. Marahaba, fundi watru Gigi, puisque ngasina mwananyasi wa telefoni nge pvanu hale, rudjo nika Mesmeri yarinike taarifa habari. Ngamdjo rizidi urisamihi, puisque ika lazimu kerinike Mesmeri yarinike zadjiri masiwani, sha ngasina wananyasi kauri wa hantsi pvanu hale, na ruwaishiliye ha ufupvi, ngerinike Mesmeri, ngeriredjei mada inu uyo, na mvumwe mbapvi. Mwananyasi ngaruishiliyao. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mimi tsikandza niwonese mbapvi yapvo, parce que yanga mwisho wandru apvo ifanya débat hama kwatsi hashiri ne zipvirao. Ngwandzo waniye uka kapvatsi parti Comores, ngapvo parti na nde parti Juwa, hauka isa idjempoze ngiyo na assises ikantsi, ze élections za madéputé, wahundru madéputé wendji, maconseillers, yo ketsina, wadja wa opposé harumwa ye présidentielle, wahundru. Halafu maswabu wamba uka kapvatsi parti, e parti tsi ndazila wendo wamba ngondo wavote wa kwatsina député, tsina conseiller, entswavi wale wamremao, wakauha wende wamwengariya. Sabu ngono, tsuisha mwananyasi tsola Mndzuwani Jamla Sira Tsindovi, ha telefoni yapvo na fundi, ambwa fundi Fahari, wamba wa déterminé djo kaukantsi. Yapvo ndzi Komori ngapvo mbadiliho. Ba wa maranya wao, malgré sirikali kana mapesa, idabanya mapesa, ishangaza wandru, itia wandru hazini, ngamtsudjo wandru kau warunga muhazini. No kwadja shinda we poze. Wamdjo mwambianu hatumisa mihuli. Pia waka harumwa sirikali, kanga udje makwani pia waka iho. No Mamadu kadja votwa iho. No tsuki mapesa kadjenda mdjuwa, kauli mahala waretwa wandru wendji wakautowa mapesa. Donc, apvo mdjo onesa ukaya, na mkubali uka ngapvo changement, c'est pas facile, ho mndru shindana ne kuhani wo yihama ndizo yahamba mwananyasi yapvo. Basi na mkubali ukaya ngapvo ndrongo changement, ngapvo twamaya changement ho Komori. Halafu, wala wandru wa konsa wapvo déterminé, wamba pvo sasi hantsi, amwandzo wa Komori weshiye no ndrongoo, idjo kauvira. Waduwa za usha Azali zo hamba, pvanu mbesi waduwa za Mnyezi Mungu. Hauka keli msedi waka ushewe djiwamba, no djagara, na udjabari, na ndrongo kambu katsuja zila zilanda huvi, hamadi ni handu zao, sabu ngono. Donc, waone za djiri. Ino nde kola di musonti pari djibiwa. She sikitishao, ndo wandru wadjo radio iho, wedja wehamba ye mpwampwampwa, ye tswabili wenda hula, waka waze caméléon. Ah oui. Mndru dja Faridi, ye mndru dja Maître Fahmi, siparo mwishi hakala rinyo, hapara mwe radio iyo. Hakaulani Sambi, parce que hadesiye la justice. Weyatsaha solution ya ufanya la justice ke mahakama ya kweli, ya banguro wandru wontsi. Kadjaka na légitime, kadjaka ya légitimité ya usisa indini. Ye kondza afanye kwa Wakomori, hafanya, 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 katsu hundra wa kweli. Hamba ngutsaha wandru wontsi. Pvanu ngasina wana hatru walo hunu, walo majuriste walo Paris yapvo, walo hunu. Wadjo djuwa hwenda iho. Sabu ngono, nongwa walo nizo. Halafu, na rikeravi. Ndapvane nuko tsudo kamra djamba yapvo. Sha mna ndoni manswabu. Ula amba kange na e parti, wanona na mageno indini. So lenda ngara Mamadu, yelo mndru kumdjarambiya ndini lelo. Donc, na mkeravi kwezi, wandru walo yapvo mkubali. Eni wandze ndi yandje harumwa parti, au nda tsahele mkatahe mwana. Ya militaire mwa parti, ya tikensi hata, au nola ngudjo kauheya, bwa sha Mamadu kade tsuka hebe Mfarantsa ndo wamandza wontsi pia. Wabembe nuha, wende wadjipwashe, wadjidhalilisha, Hamadi Zwali yapvo hamba kaya, Maître Fahmi, hakani avant, endi na kana venir devant lui. Pourquoi tu précipites wende, yende ya ule so, ataka ngudjo exprimer, Mngu ono e matswandzi, pvazi wakahamba, djana na lelo. Ebe ngi wandru wado yapvo na wake makini ukaya, yentsi, ila ntsi kao, sisi nge mwandzo ya kure, sha i problème, ka mwandzo ya kure, na ndjari mwa parti ya milite. Enda one wazee wala warambiyo enda hula namba ka, si de diaspora, 80% ngari soutenir Mamadu. La handa huvi. Donc, wandru wa Zulu, ebe ngena mkubali parti kweli ya kantsi, wadjuwa dje wadere. Ba ila kaka mdjafanya magui, la de parti zolo ko pouvoir. Ebe ngwadjole wasi. Mfarantsa, ndio manipuler Arabie Saoudite, wadjambe ngwa mashia, wone mafundi. Wasubuti, wende ya ini, wontsi pia, wahimi, wambe kwa soutenir Mamadu, mndru kangu himi ye Komori, ya bafuwe, yende ni hususa wa Komori, mndru vina yenu wandru wahahe, nungu ono wa mafundi, wasubuti, wa madoktora na hindrini, wambo waro masunni, walo na ankida na hindrini, ngwandzo ke bala ulo Usilamu, Usilamu tsi de hali iyo, Usilamu wamba mndru afanye uadilifu. Donc, ke ro shia, raha no wana, raha no dhulumi kwa wana. O, tabu zilo Komori. Tau zina zindji Komori, tasi tau Ngaridjo ndo ziredjei ze tabu izo, mwananyasi Shehu Adina. Ngaridjo ndo ziredjei. Marahaba mendji. Marahaba, ndo tsolosheleza wadjauka ya kamvumbua Maître El Arif, kaode ukaka La Réunion. Haizo ngasina mwananyasi, ha mwiso narimwishiliye mwananyasi. Allô? Ah, ngarimwishiliyao. Ewa, marahaba. Nakutsaha nirongowe mbapvi nieleze mwandzo ngwamba harumwa zivoti za Komori zini zotsaha mpesa. Na mpesa zini zolawa harumwa communauté européenne. Wasi Komori karisina mpesa. Donc, zivoti zatru zo organisewa ne communauté européenne. Ne communauté européenne ni wasi usaidia ila sharti ike amba Komori risingia harumwa démocratie. Ne démocratie ni Komori karisenyesa démocratie. Sezo kwamba voti zende zifanyiwa, pvwalawa commando, yende pasiwa 23 urnes, ilazimu ani communauté européenne, ilo amba watwa zipesa zawo, ridje organiser zivoti zatru, pare nge harumwa démocratie, ilazimu renyese ungwana. Ilazimu renyese ungwana amba wasi wantru wangwana. Lazimu zivoti zini, zi 23 caisses zini zapasulwa na Sambi, na Azali. Na Azali. Ziregezewe, wanadamu wanu wende wavote na shao. Na ika kazafanyishiha, obligé Komori tsonge harumwa mharibati. Vavo mharibati wahingia, ilazimu rifanye assises, ilazimu rifanye confédération. Mana tsona ndzia yangina, tsonge mharibati Komori, ilazimu rifanye za assises, rifanye confédération, point barre. Be kapvtsojua pvwangia mharibati Komori, amba vale président singia par force, na wasi ritsaha démocratie. Non. Vavo ndrarake harumwa coup d'État sur coup d'État, coup d'État. Déjà fanya 40 ans ya coup d'État, na senda rafanya na 80 années za coup d'État tsena, karitsoshinda radja nsorte. Vavo kakila mndru asomla mnyawe. Mndzuani asomla Mndzuani, Mngazidja amle Mngazidja, Mwali amle Mwali, Mwali amle Mndzuani, Mndzuani amle Mngazidja, Mngazidja amle Mndzuani, et on s'en sortira pas. Ouais. Rwayi confédération, fanye za assises, fanye confédération. Rilawe mharibati. Marahaba, Mohamed Hussein. Ngaridjo redjee sujet ya confédération après. Apvo ngwe wakati unu ngarimtsahoni samaha, ritriye parenthèse, rivumwe, rishiliye mwananyasi Mesmer, arinike zadjiri masiwani, ba ngudjo ka mfupvi usiku wa leo, ili ridje redjee mada inu uyo yaheze voti. Ele shawiri hindrini, lidjo ka uparihania, baanda ka wandru wa Mamadu washitaki, Azali wadjau hashitaki, apvo ngwe ele shawiri hindrini, ewa, Cour constitutionnelle ngwao haku watowe ele shawiri, harumwa ze ndrongoo zinu, ngaridjo zidunga baanda huishiliya e journal. Apvo ngwe narishiliye mwananyasi Mesmer. Washilizi watukufu wahe Radio Galère, assalamu alaikum. Omshindo wa mwando nana omshindo wa pvili, pvwahundriha mahadisi mayili nde yambwao harumwa ze voti zinu. Haukaya omshindo wa mwando, ema opposition yamba ukaya, naredjei riwaze, ba ze voti zipviri nayi. Mze sirikali na Mamadu na Msaidie wamba ukaya, she itswa shahatru ngashidjo ulala, sha karina uredjei riwaze, haukaya emzeye, hahisa hatrende, noye hatrende, hatrende. Baanda yapvo ema opposition wasede, wangaria Colonel Azali Assoumani. Omshindo wa pvili urelwa, Colonel Azali Assoumani hahundru ze voti. Mze sirikali hadjusisha hamba ukaya, zila mwaka ushindania nizo djana raziharaya, ngarizishande nao leo, ze voti naziredjeziwa Ndzuwani, ba zipviri nayi. Colonel Azali Assoumani hamba ukaya, badi maha djana mwindji, ye djana ne leo. Ipvala djana karidjamba ukaya naredjei riwaze mwaharaya. Leo inu ngamwamba uka redjei ze voti za Ndzuwani, Azali hatrende, ne yatrende, nde yahundra. Apvo ngeza bakisha pvanu waishilizi, nde Cour constitutionnelle ya ukaya, ze voti zarelwa Komori, ngizo za ntseso. Almuradi, owavoti ho misutuni, zisa zila washaka ya ukaya, Azali Assoumani havotewa raisi wahe jamhuri wahe masiwa ya Komori. Karina udjwa undjia harumwa omva unu, raha ridja dhukuru ze natija zalawana harumwa ze voti za hu gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, nana lesiwa la Mwani na Ndzuwani, hauka ritsobaki harumwa ze voti zarelwa harumwa uraisi wahe jamhuri, ba zinu nde zilo muhimu. Haumonisani ya uka bwana Hassan Hamadi yazalwa harumwa omdji wa Mtsangadju ya Dimani, harumwa lesiwa la Ngazidja, hatsaulwa yake gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, haulazana ndzaya Ahmada Musa Abi, yazalwa harumwa omdji nazaliwa na ndo mdji wa Fombuni. Eka rino rangalie, fundi wangu Ahmada Musa ha dzina la Abi, haremwa mbwadju, sha bahati ndjema kadjatira mwazi. Haukaya harumwa ye mabavu pia yahe lesiwa la Ngazidja, Hassan Hamadi hadja wa handani, badi ye Mbadjini ikao nde yazaliwa Ahmada Musa ha dzina la Abi. Ama eka rino rangalie, ye Mbadjini inu, ngapvo mabavu mayili. Ile bavu le dzima, Ahmada Musa ha dzina la Abi hadja wa handani, ama hule bavu la Nguwengwe, Hassan Hamadi hadja wa handani. Ngaridjo mnikani ze natija zalawana harumwa omkabala wa Washili nana Dimani, haumonisani ya ukaya hunu wanadamu 14102 ndo wakauvoti, Hassan Hamadi havotewa ni wandru 8668, Ahmada Musa ha dzina la Abi havotewa ni wandru 2930. Upande wahe Hama Hamene Mbwankuu hunu waka uvoti waka wanadamu 10334. Hassan Hamadi havotiwa ni wandru 7509. Ahmada Musa dzina la Abi havotiwa ni wandru 6119. Ndo utsumizani ya ukaya harumwa omkabala wa Mitsamihuli Mbude, Hassan Hamadi huoyi havotiwa ni wandru 12030. Ahmada Musa ha dzina la Abi havotiwa ni wandru 7133. Harumwa omumdji wa Moroni Ville, hunu, Hassan Hamadi havotiwa ni wandru 6932. Ahmada Musa ha dzina la Abi havotiwa ni wanadamu 2223. Harumwa omkabala wa Bambao, hunu, Hassan Hamadi havotiwa ni wandru 9440. Ahmada Musa ha dzina la Abi havotiwa ni wandru 5248. Harumwa eitsandra ya Hamavu, hunu Hassan Hamadi havotiwa ni wandru 12437. Ahmada Musa ha dzina la Abi havotiwa ni wanadamu 4249. Na wadjau harumwa omkabala wa Hambu, hunu Hassan Hamadi havotiwa ni wandru 5513. Ahmada Musa ha dzina la Abi havotiwa ni wandru 4033. Harumwa omkabala wa Mbadjini Ouest, hunu Hassan Hamadi havotiwa ni wandru 5429. Ahmada Musa ha dzina la Abi havotiwa ni wanadamu 4120. Harumwa Mbadjini Est, hunu Hassan Hamadi havotiwa ni wanadamu 4426. Ahmada Musa ha dzina la Abi havotiwa ni wanadamu 6919. Yapvo ngaridjo urenga ukaya ha daraja hele isiwa la Ngazidja, waka uvoti waka wanadamu 105865, ikao wadjitekeleza ho msutrini 71 harumwa 100. Eka randza rangalie harumwa pourcentage jimla, ngaridjo hundra ukaya bwana Hassan Hamadi havotiwa ni wanadamu 7104, na ihahundrana na 62%. Ahmada Musa ha dzina la Abi havotiwa ni wanadamu 4740, na ihahundrana na 37%. Yapvo Hassan Hamadi haisa harendeha gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja. Ngaridjo undjia mbapvi harumwa omkabala wahe lesiwa la Ndzuwani, hunu wanazidjana, wandru ikao ndo waka uvoti waka wanadamu 02179, ikao hunu yavotiwa gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani, Anisi Shams, samahani, Abdusalam Abdu wahe parti Juwa, ikao woyi havotiwa ni wanadamu 32461, na ihahundrana na 50,21%. Anisi Shamsudin wahe UPDC yaka ushangiriwa ni Docteur Ikililou Dhoinine na Mamadou, woyi halazwa na ndzaya na ihavotiwa ni wandru 32184, na ihahundrana na 19,79%. Harumwa lesiwa la Mwali hunu, ye mdrumshe wahe mhuu wahe daula, mdzadze haluwa, Madame Hadidja Abubakari, halazwa na ndzaya ne opposition. Haukaya, hunu yavotiwa Mohamed Said Fadhili, na ihahundrana na 63%, haizo mdzadze haluwa hahundrana na 27%. Ndo tsumdjizani ya ukaya, harumwa ze natija zalawana, harumwa ze voti zaho urais wahe jamhuri, ikao nde zatolwa ne CENI, ikao nde shinu ikao shahantsiwa ha utunda na hwendesa ze voti zinu, zihantsi ukaya, Colonel Azali Assoumani havotewa hahundrana na 40,98%. Naye haendesa tatu kabisa Mohamed Ali Soilihi ha dzina la Mamadou, ikao djana haka uparwa nde mzee, sha leo inu, ngaridjo subutu rambe ukaya e mzee, Colonel Azali Assoumani haukaya Mamadou hahundrana na 39,87%. Mwinyi Baraka Said Soilihi hadja wa raru, naye hahundrana na 19%. Haizo wakati ze voti zinu zatolwa, midji mindji yahe lesiwa la Ngazidja, Mwali, Ndzuwani, wadzubu wa mabareni, hawonesa e furaha holiho Colonel Azali Assoumani harudi haredjeziwa harumwa ezi. Yapvo ngaridjo amba ukaya, ombiza wahe CRC urudi uredjei, sha leo inu kwana kaula haotshe, haukaya ngwadjo ula naona e parti Juwa ya Ahmed Abdallah Sambi, na ne parti Orange yahe mwananyasi Kiki, meri waho mdji wa Moroni. Na wadjau ndo mtsumdjizani wa ukaya Mohamed Daoud ha dzina la Kiki wahe parti Orange, ikao nde yaka wakili ye parti CRC iho jumba la mawakala harumwa ze voti zinu, hadjitekeleza mwafaka, haupveshelea owakomori ya ukaya, ze voti zaralwa Komori leo, zidungu ye demokrasi. Na ndapvo ze mali zaka utsambaziwa harumwa lesiwa la Ngazidja, Mwali na Ndzuwani, owakomori wazirenga watra mapvoshoni, no walaza na ndzaya ye mzee. Upande wa bwana Maulana Shehan, ikao nde député wahe Washine Dimani wahe parti CRC, ikao nde yakaya directeur de campagne wa Colonel Azali Assoumani, hashukuria owakomori ikao ndo wanika Colonel Azali Assoumani owaminifu yatrende emasiwa ya Komori emaha mitsanu idjao. Harumwa lesiwa la Ndzuwani, midji mindji rangu hula Mtsamdu, Domoni, Wani, nane midji ya Ndzuwani, wadjipvuriza wo mabareni, ha ushukuriya ye CRC ya Colonel Azali Assoumani, na upveshela marahaba Ahmed Abdallah Sambi ne parti Juwa, holiho watsanga pvandwa mwana, no ili Colonel Azali Assoumani, yalarize na ndzaya Mohamed Ali Soilihi ha dzina la Mamadou. Nana wadjau ye mwandzishi jimla wahe Nations Unies, bwana Ban Ki-moon, hafanya monano ho wastwa wahe porte-parole wahe, ha upveshela marahaba ula wastwa waheze voti waendelea harumwa e masiwa ya Komori e djumwa rakaniyo, naye hajuliza ukaya e madhwamana wa Komori rangu hula e ma opposition, nana owahe e sirikali, wastehi e demokrasi, e yavotiwa, wandru wamkubaliya ukaya havotiwa ze ndziya za ladhimu. Nana wadjau bwana Mohamed Ali Soilihi ha dzina la Mamadou, ikao nde yalazwa na ndzaya ni Azali Assoumani, hafanya conférence de presse harumwa le jumba lahe harumwa omdji wa Ikoni, naye halaani ze natija zinu. Nana wadjau hafanya monano harumwa e Radio France Internationale, haonesa ukaya nge tayari e damu isi harumwa entsi ya Komori, sha kana ulashi ha ukaya kadjashindwa ha ndziya za haki. Upande wahe waziri yadhwaminishiwa ze voti zinu yazendesao, bwana Mohamed El Hadj Abbas, hafanya monano nena le gazeti la Ulaya lambwao AFP, haonesa ukaya mfumontsi rakaniyo, handzi ha barua haipveshea ye CENI, ha uwajuliza ukaya wafanya naibu watowa ze natija zinu, holiho biro 23 zahe le isiwa la Ndzuwani kwadja voti, na ze biro zinu ikaubidi ke wavoti wanadamu 11,250. Haizo hata ye CENI waredjeze ze voti zinu harumwa ze biro 23 zatsu voti harumwa le isiwa la Ndzuwani. Ndo utso onesa mbapvi owarishiliao ya ukaya, pvanu ze bureau de vote 25 zinu, 23 mzishiyao, zinu tsi bureau de vote zindji. Ha ukaya eka ndo andza rangaliye, zinu ngizo mfano mwa midji mine yahe le isiwa la Ngazidja. Ngamdjo mnikani mfano, omdji wa Fumbuni ngona bureau sita, omdji wa Mitsamihuli ngona bureau mfukare, omdji wa Unkazi ngona bureau mfukare, omdji wa Mali ya Mbadjini ngona bureau ndraru. Yapvo emidji mine inu eka itsanganyiha, zila bureau de vote 23, ikao nde zambwa uka kazidja voti ha daraja le isiwa la Ndzuwani, iyo badala ya midji mine yahe le isiwa la Ngazidja. No ili nyi wa Komori mwelewe ya ukaya pvanu ze bureau de vote zinu kazitsina ubinadamu wendji wa ushinda zishangaze. Na haini mdzima harumwa si hashindi haelewa ya ukaya, baishe ze voti zinu zendorelwa, eba Mamadou haupvo Azali nde udjo hundra ushindzi harumwa emidji inu, zinu habari za udunga emakati yadjao. Hata mpaka ndapvanu kwezi waishilizi watukufu wahe Radio Garel, nde rikaza ukifu e taarifa habari yahatru ya usiku wa leo inu, ili rishinde wandru ikao ndo mlo studio, mshainshi mbapvi ze ndrongoo ikao nde zadjiri harumwa ze voti zinu, nanu wandru ikao nde mriparao, mdje mrenge funvu, ha uwanyisa ompango unu, na umba Mwenyezi Mungu emfumbili idjao, emwana Mased Bakari yake pvanu, ili e taarifa habari idjo ushinda ikende kabisa. Na hata mpaka ndapvanu, Mesmer Maruf harumwa utrangazadji, nana Hussein Mze Hamadi harumwa omwadanyi wa kitekniki, ngarimbushiriyaoni djiyo djema la hairi, neze djamaa pia salamu, ne udjoka mwafaka nentsi, ndo nahundre, sha hini yahundra ha ukweli, nanikiwa ili entsi ya Komori itsidjo sisa damu. Marahaba. Arihime sontsi riwanye, eze nyandzo zanyu kerandzi, ziswamba habari, katsi windji madjitso. Uzindzi za meko kinaza, sha utsodo pia huba, za handzo wasaya, kahari djengwa djisao. Wahangu ngamwandzo unielewe, tsisa tsitra ok, sha rantsi ho provoquer, ba tsi mettre le paquet, tsi wabe hashananke, wawe tsendo wani manke, wabaki na wadjisuke. Oh, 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 uzindzi windji ça va pas. Hawara zindji na ndroso zo djisamuyo, angoma, ulemeza mndru, djandema, kaire mdzima, kaire mdzima, eh. Ah, eh. Tsiparisa mtulivu, ye roho itso msama. Ahe, atsongesa, tsidiwaza, zila nyandzo za ndziani. Ahe, matswanyi nganyi neza singa, Andza songa edjo huyenga. Hakina hupvanga. Ewa, washilizi watukufu wahe Radio Galère, ngarendelea no mpango hatru wa madehilira moneshanizo, ngaridjo ndjia harumwa windji wa utsantsaua halisi halisi, mana ngaridjo ka Cour constitutionnelle, ngiyo na funvu ikao lilo kuu halisi halisi, ngaridjo udjua Cour constitutionnelle inu ngiyo na jukumu hindrini, enjeu hindrini ndo rilindao harumwa ze ndrongoo zinu, puisque ngaridjo ka wandru wendji, ze janibu zo mbili, wasa wafanya ze plainte zahao, wapveha mwe cour inu, haudai ze haki zahao. Apvo ngwe baanda radjaka rinike wananyasi wala mwa studio warinike windji wa maelezo, na rishiliye mwananyasi Mohamed Hussein, basi ngo telefoni, na yeye ngena windji wa maelezo husu le suala linu. Mohamed Hussein, ngwano mrongoo. Ewa, marahaba. Donc, nangu ne kutsa rectifier de information yatolwa harumwa journal. Mana mndru akoto journal aeleza amba wandru wa 23 cases zo zapasulwa Ndzuwani, wao tsi wanadamu wengi. Donne exemple, yo sawa no mudji wa Mwali, aeleza yo sawa no mudji wa, alors que c'est faux, ndrongoo zazirongoa. Mana ntsi ni ndrongoo amba c'est faux. Yaani, i différence ya Azali na Mamadou, ina différence ya 1000 voix, 1000 personnes. 1000 personnes de différence ya Azali amshinda Mamadou. Alors que imidji, izi 23 cases zini zapasulwa Ndzuwani, zini 11 000 personnes. Na 11 000 personnes ini Sambi na Azali wandra pasua, vile commando wandra pasua, parce que 11 000 personnes iyo ya score écrasante. Mana Ndzuwani, wao wana mauvais souvenir ya Azali. Si vapvete i problème ya Azali akayitria Ngazidja, umbeli za Wandzuwani ya histoire yahe, ya indrimu ne ndimu. Wandzuwani kawamvendza Azali. Donc, wavele he commando, wende wakase, parce que Mamadou ako passé. Donc, 11 000 personnes ini, ne différence ya 1000 personnes entre Azali et Mamadou. 11 000 personnes, yo score écrasante, ya tsomo écrasé Azali. Donc, les informations, zo kosto ivavo, atoa information amba uzo kazi sikwelo. Fausse information. Vavo na kutana. Marahaba, mwananyasi Mohamed Hussein. Wajue. Marahaba. Marahaba, mwananyasi Mohamed Hussein. Apvasa ngaridjia harumwa mnufu wahe sujet. Puisque ngaridjuwa kaya fundi watru Gigi, ze recours zinu zifanyiwa, enjeu hindrini wandru wazilindao, ye Cour constitutionnelle ngiyo ne jukumu inu ya ushinda i apaiser wa Komori, uliho ndeze, ndo umlindio wahe le jawabu yaheze ndrongoo zinu ili wandru walawe harumwa ze tabu zinu, wandru wadjoka rifanya voti, ze voti zinu ngizo za haki, wandru wavumbwe dingo hiwo Gigi. Mamo mambo, pvanu yo mbali wandru mana, hasibabu ndrongoo ritsodjo shinda raziha wasiwasi. Ngarilindao izo wazitsindzao, enamna wadjo uzitsindza, rwaishiliye, ngaridjo hamba enamna ridjo welewa. Sha ritsidje rimanishana pvanu bure, hama kesi yapasulwa, ne yatsupasulwa, mana yapasulwa, wala ngwambao izo bulletin de vote za widzi zakandza zitrilwa, pva wala waharaya wazipasua, wanu ngwambao hariyo commando. Bon, zapvira zipviri. Apvanda linde décision. Almuradi mwambo ka, opvanda waswili pvanu. Bahati ro ne Cour constitutionnelle hindri. Hauka riono enamna yadja, raka raishiya, ze résultats zahe premier tour, enamna zabadiliha. Wendo tri hadamu, kapvadja tri hadamu, wandru wadaza, waziya. Lelo, idja tsena, wadja résultats za nyumeni, harimwa ze voti zinu, ngaridjuwa uka ze voti Komori, izo tsi voti za démocratie, sha ngasi harimwa France-Afrique, izo voti za widzi. Ulone e sirikali, urumo, yo urumie mali, harumie namna ya uwaza, harumie heni zo ufanya, no yadjodjuwa udumu wandru wahe wendelee. Pvao wandru wahe opposition, na ila sirikali, walo ne makandida wahao, wo utapiliya, he namna washindao, pvao, ili wahundre. Sha pvanu, ngeri ka harumwa ntsi, wandru walo makini, wamba uka hena raiya ngudjo enda ya voti, ya namna ya mlazimu, kawadjadjo doko mharibati unu. Sha leo, pvanu rawaswili. Randzi ya déclarewa neze journaux pia. Randzi hata maraiya wa Komori wahisa uka pvanu Azali nde yahundra, ba ishe yo tsi définitif, sha yo provisoire. Pvwedja décision idjo wonesa ka mndru adji yahundra. Nde yahundra, afikiri yo ndo wakati wadjo utiha damu. Hauka, wandru wadjo hamba, uka pvala, finalement, ngarivotio mana hindri, mana ye Cour constitutionnelle, yotso hudja, yamba enamna yandzao, wao wandru waridhi. Leo enamna zahadja, waishiliana waza, e CENI wawaza, ba ishe kazidjahisa ngadjoka pvwapviri widzi. Na randzi premier tour, ngere ndo invalidé, ritsodjo zi invalidé jimla. Randzi premier tour, randisa zéro. Randisa zéro. Hata premier tour tsi validé. Sha pvanu rawaswili leo, bon, na, we Yannick wazela kile, na rinyeke. Naam? Ngwambo rinyeke. Non, amwambo ka na rishiliye izo wadjo hamba. Izo, madhwamana wahuu wadjo tsindza. Izo wadjo, namna wadjo zitsindza. Sha, namtahadharisho. Uka, wendo dja résultat zindru adjitso ndeza, ndezidjulihani hao, amfikiri ngedjo uta, ngedjo djusa djufu, harumwa emasiwa kamili. Ntsudjuwa ye Maore kanga zidjo udja tsena, sha harumwa emararu, ngawadjo djuha djufu. Marahaba, fundi watru Gigi, narishiliye mwananyasi yaripara. Mwananyasi ngarishiliyao. Oh, marahaba mendji, mwanama Hussein. Mimi ngamdjo sana mnipve nafasi ndjele zimbapvi, mana ngapvo ndrongoo zambwao yapvo, pvokwa mwono ka ngapvo warishiliyao, ngwadjanganyihao. Ngamdjo renga mfano, ezambwao yapvo harumwa walo ne sirikali. Ani, wandru ngwaonesao yapvo kaya Msaidie na Mamadou ndo walo ne sirikali. Halafu wanu ndo walo ma opposition. Izo ndrabo ndruvu. Ngandzo mdjuwe ka sirikali ya Komori, ye mhuu wahayo yo uparwa Ikililou Dhoinine. Ani hunu Farantsa, yesa wana Valls, mana wo nde chef de gouvernement, Ikililou. Na Ikililou Dhoinine, wenge nde na Bolero, Bolero waka ministre wahe. Ngo pvwadzima na una Azali. Pvanu wandru washindanao pvanu harumwa ze ntsaguzi inu, inu tsi opposition na sirikali. Inu nde sirikali ne sirikali. Mana ngapvo le funvu la Ikililou Dhoinine, Azali na Bolero ngo pvwadzima, wende wazingara ye mhuu wahe CENI, uko parwa Djaza, wamwambiya atowe ze information, pvwatsina ka wadungu ze procédure normale za wandru waka ulazimu wake yapvo. Watowa eze ntsaguzi izo. Harumwa eze ntsaguzi zinu zatolwa, eka mwangaliya ndru, mana mi ngamina le tableau la eze ntsaguzi le CENI. Harumwa eze le tableau latolwa, ngapvo pvapviri erreur hama ndila wakati ye erreur yakaya pvira, harumwa eze ntsaguzi za mwando waka watia 54%. Cette fois-ci, harumwa le tableau ilo, ngapvo erreur ya 1597 voix za disparaissent dans la nature, zitsowoneha, zaendjeziwa. Ani wandru 1597 waendjeziwa zitsodungana na ndziya harumwa le tableau la wao harumwa CENI. Ani pvanu ngapvo ndrongoo zilo ndziro, pvoko ika ulazimu rambe za kweli, mndru atsikiri bo mkomori uhadalwa, huhamlwa ka we ngapvo Mamadou na Azali washindana, wanu wandru wa sirikali wo waili. Woyi nde sirikali, Azali nde na Ikililou, ngushindano na Msaidie na Mamadou walo harumwa sirikali. We mwanantsi, kutsina hata faida udjo hundra. Ye faida udjo hundra, ndo uziye pvatsike nkodo. Uziye pvatsike nkodo hindri. Ngapvo wanadamu 11258. Wao wavoti, wao tsuka pvo ngwadja voti, wanu wavoti. Baanda wavoti, eze voti zahao kazidjawaziwa, mana makesi ya pasula. Iyo ketsi sawa, ne zaka zapvira Salimani ya Hambu, hau Dzanla Tsidje, ili wandru waelewe ndro. Mana zaka zapvira Salimani na Hambu, wakati ze biro zabulwa, wa Salimani wa Hambu wamba ka kwatsuhenda wavoti. E shizungu yambilwa ka wafanya abstention. Sha o wakati ze voti zahisa, wende warenge makesi, wapase makesi, kapvatsi ndrongoo, wandru kwadja voti. Dzanla Tsidje ze ndrongoo zipviri heliyo. Ndzuwani wanadamu wavoti, ngapvo wandru wadja wamenye makesi yao. Eka izo kazidjawaziwa, nde kinyume, nde pvwadjo udjiri nkodo, mana wandru wakwana ukubali, wandru 11258, ili zike mbe nufu, halafu mndru yelewe ndrongoo. Imi tsi Azali. Mana mi ntsi harumwa sirikali. Mimi tsi Mamadou. Mana mi ntsi harumwa sirikali. Sha bo mkomori, utsikiri uhadalwa. woyitsi opposition, inde sirikali, ne sirikali ngwawanao, na wanu ngamdjuwao, eze ndrongoo warende harumwa entsi yahatru, ngamdjuwao ze mali wazidjanganya, ro walo mhono mumeni, no walo mhono msheni, mrafikiri hadalwa bo Mkomori, uka inu opposition na sirikali, mana Ikililou ngena na Azali, pvahe Msaidie ngena na Mamadu. Na zike mbe nufu bo Wakomori mwelewe le fundo ilo. Marahaba mendji. Marahaba, fundi watru Fahari, ngasina mwananyasi wasaya, mwananyasi ngarushiliyao. Allô? Ngarushiliyao. Oh, mi Bakari. Endelea. Mimi tsikandza ni nambe ukaya. Endelea. Tsikandza ni nambe ukaya, ulawana ne zambishao yapvo. Ula ngasi maudhui kartsi yapvo, sha ngari mdungaoni. Rikandza rambe ukaya, ulawana na zidjo kaudjiri, hau na zambishao. Sha pvanu mtsidiwa za uka pvanu, pvono, kauna ndrongoo ihoza, hama mwidze kahibiwa. Hauka ika mwidze hahibiwa, lazima pvo udjuha djufu. Montsi, eza pvili, tsikandza nambe ukaya. Ale winu ye Cour constitutionnelle, ngwadjo kaurenga pvwenda zipvi, wakaze mdjumwa eziliyo, hauka lilo, ivoti kaidjabu ya relwa, ike apvadjo kauzidi bulletin. Sha hulawana ye résultat yatolwa ne CENI. E namna hindrini, wadjo kaundri hapvo zengeziwa, no ili Azali yashindwa. Irudi tsena, hautimizi, tsikandza nambe ukaya, ngamsikiniya wazee wala, wakauhundra ze nkandu warambiyo, wasanuhe wavure harumwa yezi, Mwenyezi Mungu adjaaliya wenda wadanguha. Ani Mwenyezi Mungu akauonesa, uka miadi mndru airengane mwananya, mndru kaivunzu, he namna ikao ndeli wafanya. Adjo na ne mfumbili djao, handza Mungu. Eka Mungu apvendze, marahaba mwananyasi Said Bakari. Haizo ngarinikao mwananyasi Ali Taufiko Mlongo, mana ngaridjoka, mwananyasi Hadadi hakaulisa ze yunyi djana, she radio kwadjaparwa bwali, mwambie ka mwananyasi Hadadi hafanya nayi kaka djapare radio bwa hakaulisa ze yunyi. Ah, endelea bwali. Moi, je t'avais appelé, Hussein. Je t'avais appelé, je t'avais dit. Yoga, c'est pas suffisant, Ali. Eh ouais, mais hier, il y avait trop de choses. Il y avait au moins cinq salles hier. Donc, c'était pas facile. Moi, je voulais revenir, Hussein, sur la Cour constitutionnelle, Hussein. Parce que c'est des gens comme nous, hein, Hussein. On le sait très bien que la plupart, ce sont des gens corrompus, hein, Hussein. Donc, comme il a dit Guigui, c'est des États africains, donc on sait comment ça se passe. Mais moi, je voudrais revenir quand même sur Mamadou. Maintenant, c'est un homme quand même qui a régné pendant pratiquement tout le long de sa vie. Donc, je pense quand même que il faudra laisser ça parce que bon, c'est le destin d'Azali. Moi, je n'étais pas pour Azali, j'étais pour Mamadou, puisque je vous avais dit qu'on avait trois voleurs en ligne. Donc, ces trois voleurs-là, vu que Mamadou, il n'a jamais gouverné, donc, j'étais penché un petit peu sur Mamadou. Mais bon, malheureusement, dans les conditions où on est aujourd'hui. Là, maintenant, tu restes quelqu'un de Juwa. Ah, bien sûr, sans doute. Ça, on le sait très bien. Tout le monde connaît mes opinions, bien sûr, bien sûr. Donc, moi, je pense quand même que Mamadou, il faudrait quand même maintenant qu'il essaie quand même de sortir dignement dans ce bourbier. En revanche, je regrette un peu du casting de Mamadou. Parce que quand on voit ce qu'il a dit, Msaidié, quand on voit quand même que, quand on voit Monsieur Farid Soilihi, tous les problèmes qu'a créé dans ce pays, notamment dans notre communauté, et qui va dans une télévision pour défendre un gars comme lui, c'est quand même grave. Quand on voit Azali, quand on voit un mec comme Mamadou, tous ses alliés, ils n'ont pas fait plus de 1 %. Hussein, ils n'ont pas fait plus d'1 %. Donc aujourd'hui, je veux dire, il faut pas qu'ils pleurent. Parce que tous les gens qui ont fait les chiffres, les résultats de chiffres, Hussein, ils sont tous penchés vers Azali. Mamadou, il n'a rien fait, justement, pour essayer d'attirer ces gens-là. Mais le général Salim, il a fait 0,1 %. Comment voulez-vous que ces gens-là, Maître El Arif, il a fait 0,3 %. Hein ? Ah, non, mais allez, on va revenir après. Non, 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 mais c'est la façon de parler. Vous comprenez ce que je veux dire ? Maître El Arif, il a fait 0,6 %. On va pas revenir sur ça, Ali. Voilà. 6, voilà, 0,6, ça ne change rien. Donc, je pense quand même que c'est une erreur de casting, parce que je pense quand même que aujourd'hui, si Monsieur Mamadou il aurait voulu vraiment gagner, il aurait quand même fait des propositions à des candidats qui ont fait deux chiffres, parce qu'il avait plus de chances de gagner. Mais tous les petits candidats, vous venez de le dire que Sidi, il n'était même pas capable de mobiliser le Ngwengwe. Donc, comment voulez-vous qu'aujourd'hui Mamadou, il puisse être en position de force ? Donc, moi là-dessus, Hussein, maintenant, Si monsieur Azali, moi je pense quand même que on est bien parti pour avoir monsieur Azali pour 5 ans. Maintenant, il faut voir, parce que Mohamed Mansour, il a dit quand même que ça commence à changer. Oui, je pense quand même que ça commence à changer parce que on n'aurait jamais cru quand même que monsieur Mamadou, il allait être balayé, et ça a été le cas. Donc, ça prouve quand même que ça change un peu. On ne va pas dire quand même qu'il y a vraiment la démocratie, mais ça commence. Parce que tout le monde avait donné Mamadou gagnant. Maintenant, il faut voir la suite. Est-ce que monsieur Azali, il va jouer le jeu comme ça s'est fait aujourd'hui ? Puisqu'on le sait très bien que monsieur Sambi, sans doute, il sera présent pour les prochaines élections présidentielles en Anjouan. Est-ce que Azali, il jouera le jeu ? Donc c'est là aujourd'hui qu'il faut se poser des questions. Maintenant, je pense quand même qu'aujourd'hui, il faudrait quand même que la diaspora comorienne de France, il faudrait qu'il se mobilise parce que n'oublie pas quand même que si demain monsieur Azali, il vient à former un gouvernement, on va retrouver les mêmes. Ça veut dire monsieur Kiki, l'homme qui roule au Porsche, les Porsche, monsieur Ahmed Abdallah Hydrocarbures, ce sont des gens quand même qui ont gouverné, hein. On va trouver sans doute peut-être Maître Fahmi, qui a été ministre des Affaires étrangères. Enfin, on va retrouver, il n'y aura pas d'autres alternatives, Hussein. Donc c'est là où il y a le danger. Donc maintenant, vu que monsieur Azali, sans doute, il sera élu, il faudrait quand même que la diaspora puisse se remobiliser pour faire pression dès maintenant. Je dis bien dès maintenant. Il faut pas laisser passer 1 an ou 2 ans pour dire, ah non, ça fait 2 ans, il n'a rien foutu. Non, il faut dès maintenant essayer de s'imposer par rapport à monsieur Azali, parce qu'on sait très bien que monsieur Azali, c'est quelqu'un quand même qui a une autorité. On le sait très bien que quand il est venu ici à Marseille, il est venu nous insulter. Il nous a insultés, Hussein. Et depuis, il n'a jamais remis le pied à Marseille. Donc, moi, c'est tout ce que j'avais à dire. Ok. Merci, Ali, hein. Apvasa ngariniko wananyasi wahe le djuwa, mwananyasi Mbusu. Enyi wahe le djuwa, ngamlindao ndrongoo hindrini après Cour constitutionnelle, izo wadjo utowa, e ngamdjo ukubali, mana ngaridjuwa ka Azali pvahe hamba ngudjo ka ushitaki, Mamadou hashitaki, enyi wahe le djuwa, puisque msamrali ha ma arbitre wahe ze ndrongoo zinu. Enyi ngamu espérer ndrongoo hindrini hamwa ze ndrongoo zinu. Bon, sisi, mana ngwambo ka ngaridjo ukubali, ngaridjo ukubali hindri. Kwa Komori, harumwa ze, harumwa ze voti. Watsunguwa i candidat, ikao ramba ukana mdunge candidat woyi. Mngu adjaaliya, rishindi rifanya ye hata wa Komori wadungu, eh? Yapvo tsamba uka ngaridjo ka ukubali. Baba la uparo nusa le suala ilo, kabla rahaza heze voti yeka Sambi kadja kubaliwa ngamdjo ufanya. Ngaridjo ukubali izo Cour constitutionnelle wadjo ufanya, karina ufanya mbahila. Sha izo nadjo handza nambiye mwananyasi ikao nde spécialiste en statistique, spécialiste en droit constitutionnel, spécialiste en droit de la famille. Mwananyasi fundi ikao nyi humpara na fahari ya ukaya ze prévisions zahahe kapvatsi ndzima ya paro waswili. Hauka ika hesha Sambi havumbulwa yetsu amba ngapvadjo ka usabaha oharimwa entsi yahatru. Ba ngushiyo ngwambo kaya ka, daine na Hussein ukareka, e Cour constitutionnelle wende wa valida zinu élection, amba ngapvadjo ka usabaya. Mda entsi mtsira shandjo wa Komori. Ba mwamba uka ngapvadjo ka usabaya ba, eka Sambi haraziziwa ne Cour constitutionnelle. Kapvadja hata unkade wa mpwapwa yiko dja sapvo ntsondzi yani. Bahari dje, si ufanya maandamano ya des dizaines et des dizaines de milliers de personnes. Kapvadja paro fanyiha hata ndjugu ya karatasi ya ndjugu kadja paro ndroho Moroni amba uke inu si swaba no wandru wahe le djuwa. Basi wa Komori nge kweli, bo Fahari, ukada wena shemedji waho Général Salimu, eh? Mwende uharumwa e candidature hata hula bavuni hanyu, ho mdjini hanyu rarandzi, mshindwa. Apvo nge apvo lelo tsudjo rinika leçon, itsoka yontsi. Mtsirinike leçon. Ba wa Komori, yenge ndizo, mkana magouverneur, haina eshama sha UPDS, eshikana magouverneur wararu, no hata mdzima woyi kadja hundra, sha wadungu wawekao ndo, yeshama sha Juwa, ikao shitsanganyiha ne CRC, ne Orange, hauka hindri, wo ukamilifu waho wa Komori, wo utsanganyiha waho wa Komori, wamba ukaya ye UPDC, enge wakana ndrazi wadjoka waziri. Marahaba, mwananyasi Mbusu, apvasa inu uliho mpango usa ulesha umbwani, haina mndru ngena mna dakika, yambe dakika ya mwiso ya ulaha. Mwananyasi Jojo, sha Mesmera nifanya sinyi, ka ngasina wananyasi waili walo pvanu, na ruwarenge waki ha ufupvi ba wakati uhisa. Mwananyasi ngarushiliyao. Apvo izo nakandza nimwambieni apvo nde kandza ka hudjani pare ya deuxième fois, sha i débat ya leo iyo si mara iya, pvanu karisi mara ilewa. Hauka mana risi mara ilewa, ye namna rawo ma politiciens wale yapvo, swa Fahari, swa, na wala na wao wararu wale yapvo, na hindri napvo kwatsuri lika hali tsa ila ko ngaridjo shinda relewa. Hauka ngamrambiao ukaya entsi ya Komori, ze voti zihibwa, unadjau, unadjau. Niduwaza ukaya, pvanu ntsi ya na, pvanu Komoro, wo mna ipvaho harumwa ya Afrika. Yeni wakati pvaka wa harumwa voti harumwa ya Afrika, pvotsoka problème. Ye pvanu ze voti za Komori zo zihibwadje, ema pvanu rawona harumwa la télé, zakafanyiwa harumwa bougie. Zakahunishiwa bougie, nezi bora zifanyiwa. Ha? Ye apvo mbo, ye, ili shafanya hindani apvo isho shibwadje. Ko isho apvo kaziaoneha. Halafu iyo nde ila namna riwona osi maraya rimfaraoni ukaya, ngasi mafuu karitsushinda relewa, ukaya wangu mapoliticiens, wala Siraji, wala Fahari, wala Mohamed Hussein, kwatsureleza uka, e après ngaridjo kufanya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mwananyasi ha mwiso ngarushiliyao. Ewa, mwanama Hussein Abati Mbitsi nikiwa mwisizoni mwa ho mpango, Ben Abdou hunu Paris. Marhaba. Sahai mwanama Said Mohamed Djanfar alias Biggie, yanikubali hadja inu, eka Fahari ha telefoni yapvo subuti umtsongolezi ze shaya. Ba hari porte la poisse, si wa Mbadjini, harambia uka Abi ngudjoka gouverneur. Haritsonge taarifa inywa masahiri Abi katsi gouverneur, yapvo ze pronostics zahe ndrabo zafungwa mahondzi. Mada ya pvili tsena ndo ukana baraka, narimrande hommage Isufu Djihadi. Mana nde yatsongesa ze résultats zinu zatolwa, hapvo ikao haka hambwa ukaya nge bidi ule jeshi limlinditse. Woyi raisi Djazali yakubaliye ukaya Mamadou nde yahundra nde yarundru raisi. Yapvo narimrande hommage mwana Idjihadi dhwamana wahe le jeshi. Ngamredjeyi harumwa papier ikao ngitembeyao harumwa e dunia yatekeleziwa ni fundi watru Abubakar Salim. Haonesa ndrongoo, nami ngamwiniko Fahari yaisome ndrongoo, ya ukaya mana e communauté européenne yatsubuliwa yaka dhwahiri osoni mwa ze résultats. Ndo uka wandru wahisi, wadjuwa ukaya wanu mabwidzi, wakandza wahibe ze voti, wazinike mheshimiwa ye namna ikao ndo wamparao Mamadou. Ngamtowo mfano, bwana Abubakar Salim nguonese namna inu, ukaya Lafarge, Colas, Bolero la mwinyi Canal Plus. Watowa ze mali zahao, wambia e communauté européenne, minhum Madame Nouria Sancho, wafanye ze taratibu zahao, ili hata Mamadou yarenge ezi, ili ze contrat zasinyiwa zidjuwa ukaya halali hosoni mwao. Ebe nge kangarambao taarifa harumwa ze radio, wanu wanadamu wendji ngwaridungao. Karazi fundi watru wahe siasa yahe dunia Fahari, udo rambia zidjisao, djo uhafadhwi entsi yahatru. Ba djana, siono tabiri fundi waho Abbasi Djusuf hanamba nihwambie, ukaya wo watwaniya wahahe, ya husoma o kutsinu wo, kurenge nkandu ya Bill Mapuzi huvaya, ngozungulio niyo, werenga ize Mfarantsa yadjao yangamize entsi yahatru, ngozisomo harumwa e dunia, ngamzio yamba na ngamina zindji, tsidjwandza nipvumwe mbapvi Confédération, sha be se mfumbili idjao ngapvo zo hamba. Wa ila liqa. Marahaba mwananyasi Ben Abdou randzi ndiho Paris. Apvo nge fundi watru Gigi rinike ruhusa ribaye mpango. Apvo nge renge kalima inu ridjuwa ubaye mpango waka mwananyasi Jojo akana kalima ndzima akandze tekeleze. Marahaba, mfikiri Ben Abdou hafanya conclusion itsombi, holiho nde namna ya welewe siasa, ntsina zo hendjeza, apvo naritsolinda pvanu mfumo udjao, ngeridje ritahani tsena. Ritahaniza sa tsena, marahaba. Jojo, kalima ndzima. Marahaba, mwanama Hussein, amma usikitifu ndo nuwo, ndo ukana, hama nde namna ikao, mwanama Gigi hazeleha, ndo ukana ngamina usikitifu hakuu, ha ukana ye kuru yapvo nge nde yadjuhundri mabakiya mayili, lile bakiya la Msaidiye na président, lile bakiya lahe mwanama Bolero, na ndjapvo ye kuru nge nde yahundri mabakiya mayili, yapvo le swala linu kana hundri ha djawabu, tsi lelo tsi maudu, ha ukana, kapvatsi zidjo uroha harumwa ye kuru mwanama Hussein, marahaba mendji, washilizi watukufu wandzani, ngarimbushiyani mfumbili ndjema ya hairi. Mze watru Ahmed Abdou. Ewa, marahaba mendji, ndo tsukaya, e radio na yenshi, ewa, izo djulizo wa Komori, na namna zidjo kopvira harumwa ntsi dju. Ikao nge muhimu hakuu wa Komori waluma lahuni hao wadjuwe zipvirao harumwa entsi. Ngarombo Mngu ka e radio na yenshi, ekipu inu na yenshi ka Mngu hapvendze, usiku wa saa tsena ka Mngu hapvendze. Marahaba mendji. Ali Taufiki. Eh ben, moi, je pense un peu à ceux qui nous écoutent, Hussein. Mademoiselle Faou avec son mari, je leur fais des gros bisous. Et sans oublier ceux qui habitent du côté du Castellas, puisqu'ils nous écoutent aussi. Et sans oublier Maman El Arif, Madame Oukache, qui nous écoutent aussi. Donc, tous ces gens-là, ceux qui font le charme de la radio Hussein. Très bien. Puisque sans eux, on ne serait pas là. Ah, merci beaucoup, Ali, hein. Eh oui. Et tu passes le message à Petit Haddad, donc on le remercie beaucoup. Il a oublié la radio. Il n'y a pas de problème. Merci. Voilà. Notre émission touche à sa fin. Merci de votre attention. Restez à l'écoute de Radio Galère. Tout de suite, l'émission italienne de Tonton Guy. Je vous souhaite de passer une très bonne semaine. À dimanche prochain. Merci. Non un alito, un sospiro, e i giardini tutti in fiore. Tace pure il cardellino dalla voce da tenore, sentinella dell'azzurro.